Awle, hi channel mi lo thlir pektuhai popo in rengin chibai kong buk cheu. Vawisun hi ni 11 January 2026, Pathienni a ni a. Pi Lalnunfel Pasulate kum 66 chu Pathien remruotnain ei lo inṭhepui ta a nih. Pi Lalnunfel Pasulate, Pu Vielhnuna Pasulate a nuhmei chu hun sawt tak natna khirkhan tak tuorin a um a. A pasal le a nauhai le sung le kuo unau laina tak takhaiin damna beiseipuiin hmunpui hospital ṭha tak tak panpui a nih a. Amiruokchu ṭhat tieng pan loin a natna hung zuol peiin vawisun tarik ni 11 January 2026, zan dar 12 le zingkar dar 1 inkar vel hin hi khawvel natna beidongna ram maksanin Siemtu Pa ang sunga a lo chawl hadam ta a nih. Fam ta Pi Lalnunfel Pasulate hin a hming a phur zo em em a, nu fel em em, mi zaidam le sakhuo mi tak a lo nih. PCI kohrana inlawi a ni angin, vuina hun ser hi Reverend Kawlthanglien Infimate-in Muolhoi Hlanmuol Thara vuina hun ser hmang a ta. Thei ang anga video hung cover hai ei hung suklang ding a nih. A tawp chen mi lo ngaithla pek dingin ngaina takin kong fiel cheu. Vawisuna ei mithi nu Pi Lalnunfel hi testimony ṭha tak nei, Krista hringna ṭha tak nei a ni leiin, an thlahnahai ni le a vuitu ta ding khawmin a thlamuong thlak a, a hadam a, Krista kuoma chawl hadam dinga ei vui liem a ni a. A thlarau chu vawisun hin lo chawl hadam ta sien khawm, tho nawkna huna ropui taka kei tho ding pawla ṭhang ve ni leiin ei lawm tak zet a nih. Pathien thu hang tiem ei ta, chuongchun ei vui liem ding a nih. Thupuong suok bung 21 chang bula. Chun van thar le hnuoi thar ka hmu a, van hmasa le hnuoi hmasa kha an bohmang ta a, tuisuoriet khawm a um ta nawh. Khawpui inthieng Jerusalem thar chu mo pasal nei dinga mawi taka inchei diema inpei ta angin Pathien kuoma vana inthoka hung ṭum chu ka hmu a. Lalṭhungpha inthok chun rawl inring tak ka hriet a. Ngai ta, Pathien biekbuk chu mihriem lai a hung um ta. Ama chu an kuoma cheng a ta, anni chu a mihai ning an ta, Pathien ngei chun umpui a ta, an Pathien ni bawk a tih. Ta inthokin mitthli popo hrufai a ta, thina um nawk ta naw ni a, lusun dam, ṭap dam le nat dam khawm um nawk ta bawk naw ni, thil hluihai chu an liem hmang ta si a, tiin a hung hril a. A taka hmangai Johanin a hmu chu iengtik amani eini ringtuhai, Lalpa hung nawkna nghaktuhai khawm ei la chang seng ding a ni a, a ropui em em el a nih. Lalpan a thu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Ei Bible-a an ziek angin mihriem hi ei hung pieng a, Eden huon suolna puta pieng ei ni a, ei Lalpa Isu Kristan a thisenin Eden suol ṭawngse phur chu intlan fai ta sien khawm, voi khat thi ding hrim hrim chu a ni a. Chuleiin chun ei unaunu Pi Lalnunfel a taksa pumpui hi pila siem a ni a, pila ei vui liem nawk ding a ni a, iengtik hun amani chu ei Lalpa Isu Krista hung nawk pha ropui takin kei thoin a um nawk ding a nih. Tuhin kei Lalpa siehlaw hin Pi Lalnunfel chu pila siem chu pila kira tho nawkna huna ropui taka kei thoa um nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Ṭawngṭaina nei ta, malsawmnain hun suktawp ei tih. Aw Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, nitin tlung tharan lo tuok pei a ti ang khan, vawisun hin aw Lalpa, khawvel tieng panga, taksa tieng pang chun kan unaunu mithi kan hung vui liem nawk a nih. Aw Lalpa, khawvel tieng pang chu harsa tak, a sung le kuo, nau le tehai ta dingin beidawng thlak tak ni sien la khawm, amain Lal natnahai popo an siem hmangna, a maksanna ropui taka nangma bula chawl hadamna ni a ni a. Chuongchun aw Lalpa kan Pathien, mi tam tak ngaia chun thil invetthlak ang khawm ni sien la, keini ta ding chun promotion kaisangna ropui tak a ni leiin, kan Lalpa Isu Krista zarin beiseina hring i mi pek leiin lawmthu kan hung hril che a nih. Hi beiseina hi Lalpa na hretuhai taphawt khawmin kan beisei pei theina dingin i lunginsietna kan chunga inlangtir pei dingin kan hung ngen che. Tuhin Pu Hnuna le a nau le te le a tu le tehai ta dingin ṭawngṭaina kan hang ngen pek a. Lalpa, nangin mak tak le danglam takin hei tawk changin hei pawl la, i Thlarau Thienghlimin umpui tlat ding chein kan hei ngen che a nih. Tuhin hrietthiemna tinreng khumtu ei Pathien thlamuongna chun in taksa le in lungril le in thlarau vawng him pek sien la cheu. Ei Lalpa Isu Krista lunginsietna le Pa Pathien hmangaina le a Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina ditum tak chu a bik takin lusun sungkuohai kuoma le sunpuituhai popo kuoma a tharin hung tlung pei raw se. Amen.